Okay, so ini 10 habit ini. Okay, first adalah healthy team. So apa Rockefeller share untuk habit to success first adalah healthy team. So dia ada satu team dia punya team banyak tau. Dia punya pekerja ramai. Okay, mungkin berpuluh-puluh ribu orang lah. Tapi dia suka dia punya tabiat dia mau satu team yang sangat healthy tau. Dia tak mau team yang sentiasa lawan dia. Dia mau team yang motivasi satu sama lain. So ini pun sama. Ini Sifu nak apply dekat kita punya team, Bio International Team. Sifu pun harap Sifu boleh dapat satu team yang boleh kita cakap sokong satu sama lain. Dan kita sama-sama kita boleh menang. Itu sebab ini healthy team adalah satu tabiat. Satu tabiat to success yang Rockefeller bina selama ini. Itu sebab dia jadi orang yang sangat berjaya. Okay, that's why kita jangan ada macam hina menghina atau jealous kah atau mula buat banyak benda yang tak betul kita nak cuba jatuhkan kawan kita supaya kita boleh menang. Ini semua tabiat kena buang. Kalau you nak jadi satu insan yang berjaya, okay, you kena follow tau. Ini healthy team maksudnya satu team yang sangat sihat. Itu sebab kita akan share. Walaupun ini adalah kita punya tips ke apakah rahsia kita ke, kita sanggup share. Bila kita share, okay, kita akan dapat rezeki lebih banyak. Itu first tabiat. So second tabiat itu adalah the number one priority. So apa yang kita buat pun, okay, kita kena sentiasa ada satu keutamaan tau. Kita nak jadi number one. Okay, itu adalah target kita. Walaupun you ada target ini, tak semesti you jadi number one. Tapi because you ada tabiat nak jadi number one. Itu sebab apa yang you buat mesti terbaik. You tak akan buat kedua baik ke ketiga baik ke keempat baik. You akan buat terbaik. Because dalam you punya otak you, number one priority. So you mesti mau jadi. That's why itu sebab you tengok Bio International, kita capai banyak number one. So kita capai banyak number one. Kenapa? Because kita ada minda nak jadi number one. Kalau tanpa minda ini kita tak mungkin boleh jadi number one. That's why priority. You punya keutamaan you. Contoh, you buat clean night, I mau jadi number one. I buat apa? I jadi CBM, I mau jadi number one. Okay, I mau capai F2D, I mau jadi number one. So, apa pun you buat okay, you mesti ada satu hasrat, satu niat you mau jadi yang number one, terbaik. Itu adalah keutamaan. Okay, yang Rockefeller dia bina tabiat ini. Okay, itu sebab dia jadi number one. Okay, so number 3 adalah meeting rhythm. Meeting rhythm maksudnya, okay, dia disiplin dia sangat kuat. Rockefeller punya disiplin sangat kuat. Dia meeting almost every day. Setiap hari dia bangun pagi dia jalan pergi office. Dia tak naik kereta punya. Dia jalan bukan satu orang dia jalan sama dia punya orang kuat dia, orang kiri kanan dia jalan. Dan sepanjang jalan itu mungkin dalam setengah jam ke 1 jam ke dia orang bincang. Dia tak bazir masa walaupun 1 minit pun dia tak bazir masa dia. Lunch appointment, lunch pun dia lunch meeting dengan dia punya director. Okay, dia punya director. Setiap hari dia ada 9 orang director dia. Setiap hari lunch meeting dengan dia. Okay, dan ini konsep, okay, telah diguna. Okay, siapa copy dia? Itu Steve Jobs. Itu Apple punya boss itu orang yang cipta iPhone. Okay, Steve Jobs dia ikut dia tau. Dia ikut Rockefeller. Ini meeting rhythm. So dia pun jadi satu insan yang amat berjaya dekat dunia ini. Dia ubah satu dunia. Dengan iPhone, dia boleh ubah satu dunia. Faham tak? That's why meeting rhythm sangat penting. Macam Teppanyaki meeting ini, okay, you jangan rasa dia tak penting tau. Ini sangat penting. Ini adalah meeting rhythm. Dan setiap minggu, you tengok kita ada kelas. Kita buat kelas. That's why Sifu pun harap, okay, you orang jangan hanya bergantung kepada Teppanyaki ke, weekly meeting ke. Kalau boleh, kamu semua kena masing-masing ada you meeting. Dengan you punya downline. Because Sifu tak boleh go into so deep tau. Sini ramai team. Banyak team Sifu. Cucu, cici, ciuk pun ada tau. Ramai, banyak generasi. Sifu tak boleh
itu masa memang tak cukup lah. I mau meeting dengan grup Tajo, mau meeting dengan grup Fiona Bozo, mau meeting dengan grup Ilham, you tahu tak? Itu masa memang tak cukup untuk Sifu mau meeting dengan semua orang. Itu sebab you sebagai leader, you boleh guna, you boleh belajar dengan Rockefeller. You can have your own meeting rhythm. Macam you rasa kalau you down lah ya, you mau setiap 2 hari I mau jumpa. Okay? Atau setiap hari I mau jumpa. Go ahead. You boleh buat tau. Dengan Zoom, you tak perlu lama. Zoom bagi you 40 minit. Kalau you account percuma lah, free account, you masih ada 40 minit you jumpa. Rockefeller jumpa 30 minit saja meeting dia. Sudah cukup jadikan dia multi-billionaires. Orang yang paling terkaya di dunia. So you ada 40 minit is more than enough. Every day, you meet dengan you meet leaders, you meet downline. Ini meeting rhythm. Setiap hari, panggil mereka contribute idea, new idea. Campur 365 hari I bagi tahu you. You punya competitor semua takut. You faham tak? You tahu Rockefeller punya competitor semua takut sama dia. Kenapa? Because dia tiap-tiap hari dia meeting dengan leader dia 30 minit. Setahun you bayangkan 365 days. Sudah berapa jam, berapa banyak input dia punya company ada. Siapa boleh lawan dia? Dalam dunia ini, tak ada seorang pun boleh lawan Rockefeller. You faham tak? Pada zaman, dia jadi orang paling kaya di dunia. Because dia buat-buat ini. So, number 4, the leader. So, the leader maksudnya, you bukan bina pengurus. Okay? Bagi Rockefeller, the leader itu sangat penting tau. Dia nak bina dalam syarikat dia, dalam company dia nak bina pemimpin lebih daripada pengurus. You faham tak? Dia bukan mau bina itu managing director kah, pengarah kah, itu support. Bukan. Dia mau bina pemimpin. Because pemimpin dia lead lah by influence. Dia mesti bina pengaruh. Dia bukan lead by position. Bukan because dia GM ke, dia managing MD ke, CEO ke, orang baru respect dia. Bukan. Pemimpin first dia guna influence. Second thing pemimpin dia turun padang. Betul? Pengurus dia banyak tak turun padang dia. Dia pakai mulut saja. Dia cakap you buat. Cakap you buat. Tapi pemimpin dia lain. Pemimpin dia sendiri turun padang. Macam Rockefeller, dia CEO. Dia bos besar syarikat. Tapi dia turun padang. Itu sebab dia yang meeting, dia yang komitmen dia paling tinggi. Bukan dia punya pekerja dia. Dia datang, dia meeting sendiri, dia jumpa dia punya staff sendiri, dia jumpa dia punya director sendiri. Semua dia buat sendiri. Because dia nak bina satu, kita cakap dia nak bina itu leader. Dia bukan mau bina satu boss. Satu pengurus yang tak turun padang. Pakai mulut saja, pakai posisi saja. Okay, itu yang penting. Itu tabiat nombor 4. So, tabiat nombor 5, dia gather employee input. So dia setiap hari dia mesti mau data punya. Ini orang dia sangat tekan data. Dia sangat tekan data. So dia mau ambil apa? Semua input dia mau. Semua input. Macam itu data dia, because dia dulu dia niaga petrol itu oil. Dia niaga itu minyak tau. Itu minyak adalah dunia, satu dunia punya sumber. Bukan dia seorang saja ada minyak tau. Itu satu dunia ke, itu Middle East ke, banyak negara pun ada minyak. Tapi Rockefeller bagi dia nak semua data dari seluruh dunia dia mau. Dia bukan mau tengok dia punya syarikat saja. Dia satu dunia punya data semua dalam tangan dia. Okay? That's why dia sangat sensitif, dia sangat tekan kuat lah on data. Semua data dia mau pegang. Sama macam kita, bio team kita buat. So itu sebab you bukan saja mau tengok you punya sisi. Tapi dengan masuk PK, you boleh tahu sisi kawan kita. You boleh tahu kedudukan you dekat mana. Itu yang buatkan you terus maju. Okay? Bukan ada orang dia tengok pun dia tak ada rasa punya. Itu sangat bahaya tau. Macam Rockefeller, dia tengok, bila dia tengok sisi orang lain, dia tengok data dari orang lain, dia sangat sensitif ya. Dia kalau dia rasa dia sudah kurang sikit,
Dia sudah hilang persaingan, dia sangat cepat dia kejar balik. Jadi itu sebab yang buat dia satu orang yang paling berjaya dekat dunia. That's why dia gather input, employee input, dia gather. Customer input, ini dia tengok semua. Employee may input pun dia mau. Customer may input dia pun. Dia mau tahu dia may customer. Itu apa? Service after sales. Bagus ke tak bagus. Dia mau tahu. Sama ada company dia, image dia dekat itu pelanggan, apa image dia. Dia mau gather input. Because ini adalah untuk orang yang suka peningkatan. Orang yang mau terus maju, dia biasa dia gather input. Dia ambil input employee, macam mana nak kasih itu apa pekerja loyalty, dia boleh stay, macam nak dapat input dari customer supaya kita boleh meningkatkan produk kita, quality kita, service kita, semua dia gather. Okay? So nombor 7, core value. Okay? Core value dan purpose. Okay? Sipu ada cakap ada purpose lah, purpose, core value. So core value dan purpose sangat penting tau. Okay, macam dekat kita ada purpose dan kita ada goal. Okay, purpose dengan goal lain tau. Macam kehidupan kita ada purpose. Purpose maksud dia tujuan. Tujuan kehidupan kita. Kita nak jadi contoh, 1 jutawan yang beriman. Contoh, okay, ini adalah tujuan kita. So, maklumat kita mau cari wang. Itu maklumat. Tapi bagi Rockefeller, dia bukan saja kaya tau. Dia bukan saja kaya. Tapi dia ada value. Dia ada value, dia boleh jaga di samping dia jadi kaya, okay, dia pun boleh memenuhi tujuan hidup dia. Okay, dia nak jadi satu jutawan yang betul-betul baik hati, ada jasa kepada masyarakat. Dia mau jadi jutawan seperti macam ini. Itu purpose dia. That's why macam BO team, kita ada 9 nilai. Okay, kalau ia ada datang talk Sifu hari itu, Sifu ada cakap pasal 9 nilai. Itu adalah core value kita. Dan kita juga ada tujuan. Kalau tanpa tujuan, kita hanya tengok maklumat saja, kita mungkin akan pesong. Okay? Mula-mula positif. Tapi bila sudah kaya, ada orang sudah lupa. Ya, sudah lupa. Dia sudah kaya, dia sudah lupa dulu dia macam mana. So, dia mungkin dia pesong. Dia pesong sampai dia lost dia punya tujuan hidup dia. Dia hanya kaya sajalah. Dapat maklumat tapi dia lost dia punya tujuan. So, bagi Rockefeller, dia ajar apa? Kita mesti kena ada core value. Bagi syarikat dia ada core value dan ada tujuan dia. Okay? So, nombor 8 adalah vision and strategy. Jangan lupa. So, dekat macam hari ini, kita buat satu business, kita mesti ada vision. Vision maksudnya kita mesti ada satu hala tuju lah. Okay? Di ke mana kita mau pergi. Contoh dekat Forever Living, kita ada vision sama mission. Kita ada dua. Bukan saja vision. Vision kita nak jadi yang terbaik. Kita nak guna love untuk buat bisnes ini. Dan kita kena kongsikan kebaikan kepada semua orang. Jangan berhenti berkongsi. Itu adalah vision kita. Dan kita punya mission, kita mau health, wealth, freedom. Kita mau kesihatan, kekayaan dan kebebasan. Itu adalah mission kita. So vision dan mission dia adalah abang adik. So ini dua pun penting. Dan kita kena guna strategi. Strategi adalah untuk siapa? Okay. Untuk orang, you kena faham dekat dunia ini memang tak adil. You jangan harap dunia ini boleh jadi adil. Dia tak mungkin adilnya. Dia mesti ada orang dia pandai belajar. Dia dekat sekolah dia boleh score banyak A. Mesti ada orang dia tak boleh score A. Okay? Dekat dunia memang macam tu. Bila you keluar, you pergi cari kerja, you tengok gaji ada sama tak? Gaji tak ada sama. Betul? Mana ada adil? You rasa tak adil. Kenapa? Because ini orang gaji lebih tinggi, ini orang gaji lebih rendah. Ini pendidikan lebih tinggi, ini pendidikan lebih rendah. Tapi, ada satu benda kita panggil strategi. Bila you ada strategi, okay, you ada strategi, you boleh selesai semua masalah ini. Contoh kita strategi dekat Forever Living. Apa strategi yang kita ada? Yang paling hebat, you orang rasa. Okay, apa? Okay, siapa boleh jawab saya? You boleh jawab dengan dekat chat sana. Okay, you rasa Forever Living apa yang paling bagus punya strategi? Apa strategi yang you nampak paling bagus? Okay, Sifu mau tengok. Ada? Siapa boleh jawab Sifu? Online.
Help more people. Okay. 5cc. Okay. Lagi. Blue Ocean. 3 konsep. Okay. Help more people. Okay. I nak tanya kamu semua. I nak tanya kamu semua. Kalau Line 5 leader. okay. Kalau kamu bukan orang yang hebat, you sendiri pun tak boleh selamat. Macam mana you mau help more people? Sifu nak tanya you. Okay, you sendiri, love. you sendiri pun tak hebat. You faham tak? Macam mana you mau help more people? Sharing with love. Ya, Okay. So apa yang you cakap tadi, what you say just now is all about vision and mission. Itu bukan strategi. Okay, you kena ingat. Strategi dekat forever living apa dia? Okay, you mesti kena tahu. Strategi dekat forever living iaitu dia adalah you melalui forever living, you boleh selesai semua kelemahan you. Okay, tadi Sifu cakap apa? Dekat dunia ini memang tak adil. Tapi dengan forever living, dia boleh jadi sangat adil. You tahu kenapa? Because kalau I tak boleh cakap English, contoh Sifu tak boleh cakap English. Bolehkah Sifu cari orang yang boleh cakap English bawah Sifu dalam rangkaian Sifu? Boleh tak? Boleh tak? Boleh kan? Okey. Kalau Sifu bukan graduate, Sifu pendidikan tak tinggi, bolehkah Sifu cari satu orang yang profesor atau cari satu doktor untuk jadi downline Sifu? Boleh tak? Boleh tak? Boleh kan? Okey. So you tengok, macam-macam apa kelemahan you pun, tapi dengan forever, you sudah jumpa satu strategi you boleh meningkatkan kelemahan you. You settle semua kelemahan you. Itu adalah strategi forever. So kalau kawan you dekat luar cakap, I suri rumah saja. Betul tak? You suri rumah, you boleh cari bukan suri rumah bawah rangkaian you. You kalau you orang yang tak pendidikan tinggi, you cari orang yang pendidikan tinggi turut bawah you. You sudah ada strategi. Bila ada strategi ini, you boleh buat bisnes ini sangat adil. Satu dunia you boleh conquer. You faham tak? That's why kenapa Sifu cakap strategi sangat penting. When you have a team of member, okay, macam team kita, dia ada 4 jenis. DISC, kita ada 4 jenis orang. DISC. DI punya orang, dia boleh cari SC punya orang untuk gabung. Walaupun dia bukan SC. Dia tak boleh, dia susah mau jadi SC because dia DI. Tapi strategi dia dengan forever living, you boleh gabung semua jenis manusia ini jadi satu team. Okay? Forever punya strategi adalah team strategi. Faham tak? Team. TEAM. Together everyone achieve more. Itu adalah strategi kita. Faham tak? Itu adalah strategi kita. Faham tak? That's why you kena faham. Okay? Itu adalah vision and strategy. So number 9, KPI. Key Performance Index for everyone. Dekat syarikat Rockefeller, semua orang ada KPI. Okay? Walaupun itu sudah berpuluh-puluh tahun yang dulu. Okay? Sebelum itu buatlah KPI wujudlah, you tahu Rockefeller sudah guna KPI. Setiap dia punya pekerja, dia ada Key Performance Index. Okay? Dia ada cara untuk bagi hadiah, dia ada cara untuk hukum. You buat baik, dia kasih you hadiah, dia puji you. You buat salah, dia hukum you. Faham tak? Dia mesti dalam satu syarikat, even dalam tim kita. Okay? Kalau buat betul, kita kasih hadiah. Kalau buat salah, kita marah, kita hukum. Kenapa kita mau marah, kita mau hukum? Because kalau you tak ada, you tanpa marah, tanpa hukum, maksudnya orang you tak akan berjaya, dia tak akan maju. Okay? Apa pun dia suka, dia hanya suka suka dengar dia apa yang dia suka. Okay? You mesti mau cakap dia bagus. Buat salah pun you mau cakap dia bagus. Macam mana you boleh maju? You kalau salah, mana boleh you minta orang cakap you betul? You faham tak? That's why KPI sangat penting tau. Dekat Rockefeller, dia sangat straight. Faham tak? Sifu pernah dengar ada syarikat yang sangat berjaya. Itu pekerja kalau join company itu dia cakap apa? You kalau lewat datang kerja terus you pecat. You tahu itu disiplin dengan itu company sangat berjaya. Sampai satu dunia mau belajar dengan dia. Kenapa? Because dia cukup straight. Dia hukuman dia sangat jelas Mia. You datang lewat, buang.
buang kerja. You faham tak? Macam itu apa pun sama. Itu you orang tahu Harvard Business School. Pernah dengar? Siapa pernah dengar Harvard Business School? Harvard Business School. Pernah dengar tak? Okay, kenapa Harvard Business School sangat famous? You faham tak? Kalau hari ini, you tahu tak? You kalau anak you dapat masuk Harvard Business School, dia keluar, dia mesti dapat kerja punya. Guarantee Sifu cakap. Harvard graduate from Harvard Business School keluar, mesti dapat kerja. Zero. Kita cakap zero unemployment rate, zero. Kalau lain university tak tentu kalau you keluar dari UM ke, UTM ke, UKM ke, okay, sorry you masih ramai orang you tak dapat kerja. Tapi Harvard Business School keluar semua syarikat semua kena belatur tau. Dia kalau you mau upah orang graduate dari Harvard Business School you kena belatur waiting list You mau upah orang graduate sana. You tahu kenapa? Dekat Harvard Business School kalau assignment pukul 3 dia cakap profesor kan pukul 3 petang kalau assignment you tak masuk dalam itu pigeonhole, itu box tak masuk okay, keluar, you go out dia kata you buang sekolah tahu, you buang university. Bukan saja zero mark bukan zero mark tahu, bukan kosong mark you dapat, you terus buang university. You nampak tak? Harvard Business School dia bina disiplin macam ini. I tanya you, mana satu syarikat tak mau ambil student di sana? You fikirlah. Hari ni sama. You punya team pun sama. You mau bina downline macam mana? You mau bina downline yang disiplin kuat ke atau disiplin cekai punya? Cekai punya disiplin. You sendiri fikirlah. Mana satu you mau? That's why you KPI you sangat penting. You sendiri pun sama. Betul tak? You sendiri kalau you tak buat baik, you sendiri pun tak ada disiplin. Macam mana you mau ajar downline yang ada disiplin? You tak boleh. Betul? You buat salah pun you kena hukum. Itu sebab baru you boleh bina satu kumpulan yang sanggup terima disiplin ini. Dan orang lain hari orang dengar you punya team oh ini team paling top dekat dunia. Sifu nak jadi BO International team satu team yang satu dunia forever living sangat hormat punya team. Itu sebab kalau Sifu marah you jangan rasa kecewa. Faham tak? Because you kena bersyukur kalau I marah you. Kenapa? Because I mau team ini jadi team yang terbaik di dunia. Kalau I mau cekai, I boleh cekai saja. Because Sifu sudah kaya betul tak? I boleh diam saja. You mau buat apa you suka lah. You faham tak? Tapi kita mau bina kita masih ada nilai kita. Kita mau ikut, ini adalah cara orang yang paling berjaya dekat dunia. Kita belajar dengan dia. KPI. Dan last kali pun sama. Scoreboard everywhere. Maksudnya dekat syarikat Rockefeller, you boleh nampak scorecard tau. Dia semua pekerja KPI berapa, ini bulan capai berapa sales, buat apa kerja, semua merata-rata tempat dekat office dia. Scoreboard. Okay? Macam I bagi you kena close 20 case. So setiap hari update berapa case you buat, berapa case you buat. Dia ada scoreboard dia everywhere. Okay? Apa yang kena capai. Malamat dia everywhere dekat office you boleh nampak. Ini tabiat dia. So I nak tanya kamu semua, you orang buat berapa CC you tahu tak setiap bulan? You ada tiap-tiap hari tengok tak? You ada tiap-tiap hari tengok you mau buat berapa CC tak? Kalau you tak ada, maksudnya you tak ada tabiat untuk berjaya. Sorry to say that I tak nampak you ada tabiat sebagai seorang yang akan berjaya. You kalau cakap dengan Sifu, I mau jadi CBM, I mau jadi GLT, I mau jadi 5000 cc, I mau achieve berapa cc I cakap itu shock sendiri. Faham tak? You cakap you sendiri shock saja. Kenapa? Because you have no KPI. You tak ada key performance index. You tak ada scoreboard. Okay, Sifu tekan manager Sifu PNM mesti 50 cc ke atas. Itu adalah KPI manager kita. Okay? You kalau you tak capai, Sifu tekan you jangan marah. Because Sifu mau you jadi apa? Sifu mau you jadi orang yang berjaya. Okay? I tahu ramai orang tak suka bila Sifu tekan. Tapi because you don't know. Because you tak tahu Rockefeller happy to success, apa dia happy to success.
You nak jadi orang yang berjaya tapi you tak nak belajar dengan orang yang berjaya. You suka duduk dalam you punya kotak sendiri. You mau shot sendiri. Setiap hari you hanya mau mimpi, I mau jadi CBM, I mau jadi GLT. Sorry, you tak mungkin jadi CBM, you tak mungkin jadi GLT. Because why? Because you tak ada tabiat untuk jadi GLT. You tak ada tabiat untuk jadi CBM. Faham maksud saya? That's why kalau you betul-betul nak berjaya, ingat ini 10 tabiat. Sifu hari ini, Sifu hadiah bagi kamu. Okay, selama ini Sifu guna ini 10 tabiat untuk bina tim kita. Okay, ada di tengah jalan dia sudah hilang. Dia jalan mula-mula dia ikut. Dia jalan betul. Tiba-tiba dia sudah hilang. Lost from ladder. Macam itu flight Malaysia sudah hilang itu, Mas. Betul, hilang. Lost from ladder. That's why you punya result pun akan jatuh. Pam. Kenapa? Because you punya habit sudah hilang. Tabiat habis hilang. That's why you tercunam. Itu sebab macam mana you mau naik semula, you mau balik semula. So hari ini Sifu share dengan you. Ini Rockefeller, you tak akan jumpa orang yang lebih berjaya. Dapat keuntungan. Even siapa? Bill Gates. Bill Gates begitu kaya pun dia punya income pun tak sebanyak Rockefeller. Dia ada nilai dia yang Sifu sangat hormat lah. Dia ada nilai dia dalam bisnes. Okay? Of course in the business dia adalah satu usahawan yang betul-betul kita cakap sangat berjaya. That's why kalau kita Sifu boleh belajar Rockefeller 50% pun Sifu sudah berasa sangat syukur. Tak mau cakap 100% Kalau 100% kita sudah macam Rockefeller. Kalau boleh 50%, I rasa sudah cukup you orang semua jadi jutawan. Okay? So, Sifu harap hari ini, okay, semua dapat manfaat. Semua tahu ini nilai-nilai ini, tabiat ini, okay, you kena apply atas business forever kamu. Dan Sifu betul-betul berdoa semua di sini, okay, boleh jadi jutawan dalam forever, because forever dia sudah bagi kita satu vision, mission dan strategi yang sangat bagus. So tak kira you latar belakang apa, you lemah dari segi mana, tapi you pun boleh selesai dekat forever. Yang hanya tinggal sekarang apa yang kita mau capai saja. No excuse, tak ada alasan, okay? Tak ada kata you apa kekurangan. No. In forever living, you can change the game, the rule of the game. You boleh tukar semua game kamu. Okay? Hanya you ikut ini tabiat. Okay? Sifu akan jumpa kamu semua di puncak kejayaan. Okay? So, thank you very much. So, I hope semua dapat take home value. Okay? Gunakan juga. Bukan setakat teori saja. Okay? Apply ini, practice ini sampai you jadi seorang Tulis, Sifu. Okay? Tulis. Yeah, thank you very much. Thank you, Sifu. Thank you very much. Okay, bye-bye. Thank you, Sifu. Okay, Bye. sebelum kita tamat, kita slogan kita. Yes. Slogan kita apa dia?